Tini 28 tarik Agos 2023 ni dino TSF ni bwkhaktwi kaisa saklaijakmani kaisa 12 gonta strike eba bon no kitingui no joto Tripura hasteo strike khaijakmani kokborok Roman script no tui phiaba teiba waisa Tripura ni CM a strike no saknangjakya eba chini kokborok Roman script no samung no gosia karwi 20 box nogoro dolma dolsa khambai akubai kami kami himui lukorok no but sani tongmani mangpili norok bo nainai di